warahmatullahi wabarakatuh. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Bentar lagi pagi guys. Ini kelajuan ke-19. Insyaallah tabarakallah. Hari ini 31 Agustus 2021. Sempena genap kita konoknya sambut Hari Merdeka. Kalau untuk Sabah dari tahun 63, maknanya ini adalah yang ke 58 tahun. Dan 31 Agustus 63 Sabah Merdeka istiarkan, dan di Padang Merdeka baru Allah yarham Tun Mustafa telah pun melaungkan merdeka. Bagi Malaya bermula pada 1 Agustus tahun 53. 57, sorry. Maknanya ada 60 lah 64 tahun merdeka. Kalau Malaysia pula tunggulah 16 September, bulan September nanti 16 September. Barulah umur Malaysia sama dengan umur Sabah. Sabah lagi tua lah. Itulah sebuah sedikit kayuhan merdeka sambil kita cerita pasal fakta tarikh. Nanti kita akan cerita pasal kemerdekaan pada perspektif saya sebagai rakyat biasa, orang kampung. Oke guys, kita akan tadi turun bukit. Boleh santai-santai ya guys. Oke, kita belanja lagi rem. Saya rasa berat pula guys. Kemarin dulu ringan, kemarin macam berat. Hari ini tes solo ride. Oke guys. Itu dia guys, rem tanya bunyi. Oke, nanti kita sambung lagi guys. Oke guys, sekarang kita sampai di puncak. Itu pemandangan jauh itu adalah IPEC guys, yang bangunan putih kalau boleh nampak. Kita zoom lagi. Itu putih itu adalah IPEC, nampak di atas. Ini ada jalan PIC di belakang Palm Height. Ya guys, kalau anda tengok di sini, ini ada. Kalau terus tuh jalan Sandakan Tau tuh akan sampai ke roundabout ke Batu 6,5. Ini kalau sampai roundabout sana nih, masuk ke kiri. Nah, ini yang masuk ke sini guys, Palm Height dan IPEC. Ini kebun kelapa sawit semua nih guys. Ladang nih. Ini jalan highway. Sana naik bukit juga guys. Ini pun turun bukit. Ini panjang sedikit lah. Terus sampai ke Simpang 4, ke PIC, balik ke Bandar dan ke Felda. Tapi sebelum ini turun di bawahnya ada runabout lagi. Runabout ini masuk kanan pergi SMK Agasi guys. Oke guys, hari ini kita cerita sedikit pasal Hari Kemerdekaan. Saya masih lagi menggunakan si kuning Thais, cuma beza dia punya rem sudah tukar. Alhamdulillah, walaupun bayar ansur-ansur, tapi dapatlah merasa rem karbon. Adalah perubahan sedikit guys. Oke, cerita pasal Hari Kemerdekaan. Oke, merdeka. Kalau ikut beberapa rujukan, merdeka itu dikatakan sebagai apa kita katakan, bebas daripada belenggu penjajah. Bebas daripada belenggu penjajahan. Itu satu. Ada juga orang tafsirkan kemerdekaan itu adalah kita bebas melakukan apa sahaja tanpa ada kawalan oleh mana-mana pihak. Jadi maknanya macam rumah kita sendiri, kita bebas untuk menentukan di mana kita meletak sesuatu barang, perabot kah, bilik kah, tandas macam mana kita mau buat. Begitulah untuk negara kita, kita bebas membuat undang-undang sendiri. Itu satu lagi, dalam
agama. Kalau merdeka ini berlaku pada sistem jika ada perhambaan. Hamba itu dimerdekakan, maka dia bebas. Tetapi waktu dia jadi hamba, dia masih bebas juga melakukan urusan hidup dia. Kawin, nikah kawin ya, ada anak. Kemudian agama, sholat, mereka bebas. Cuma mereka masih ada tuannya ya, masih ada tuannya. Jadi bila mereka dimerdekakan, tiada tuan sudah. Jadi mereka macam orang biasa. Itu kalau hamba yang dimerdeka. Jadi kalau aspek yang lain pula, kemerdekaan ini kalau kita sudah bebas daripada belenggu syaitan dan kita masuk kepada hamba kepada Allah, lari daripada hamba kepada makhluk. Ya, semua jenis makhluk lah, harta benda, anak istri, bebas. Jadi kita jadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi konsep negara kita ini sebenarnya kalau kita pikir-pikir, adakah kita betul merdeka daripada penjajahan? Sebab undang-undang perlembagaan bukan kita yang bina, guys. 3 orang Yahudi daripada Britain menggubal perlembagaan Malaysia. Termasuklah semua hal-hal prinsipnya, rukun negaranya, mereka gubal. Begitu juga negara-negara lain. Seperti mana Indonesia. Indonesia kalau tak silap seorang saja yang menggubal daripada Britain. Kalau tak silap orang cakap pun dia adalah keturunan Yahudi. Jadi maksudnya adakah kita bebas, guys? Adakah kita merdeka? Sedangkan undang-undang kita masih menggunakan undang-undang penjajah. Ya, perlembagaan yang dibina oleh penjajah. Sistem yang diberi oleh penjajah. Hatta jalan raya ni pun kita di jalan sebelah kiri ni. Kenapa kita jalan di sebelah kiri? Kita ikut sistem British. Kalau kita di Arab Saudi, kita jalan di sebelah kanan ikut sistem Amerika. Oh, ada mangsa, guys. Mangsa jalan raya. Jadi kita kalau diikut tidaklah merdeka, guys. Jadi begitulah sebab sedikit. Ya, celoteh saya berkenaan dengan merdeka. Marilah pikir-pikirkan, apakah kita benar-benar merdeka, guys. Allah, tidak salah juga kita guna sistem-sistem ni. Tak salah. Tapi apabila kita mengagungkan sistem ini melebihi sistem yang Allah SWT berikan kepada kita, yaitu apa sistem yang Allah bagi? Kitab apa? Al-Quran dan hadis, sunnah Nabi. Itulah kalau kita mau merdeka, kita mesti menjadi hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, bukan hamba kepada makhluk. Jadi bila kita agungkan kemerdekaan ini daripada penjajah, sedangkan masa yang sama kita masih menggunakan kitab yang penjajah beri. Ya, daripada pelembagaan kita, ada risk daripada pelembagaan kita, daripada sistem undang-undang kita, common law, syariah dipinggirkan, malah syariah dijadikan hukum yang kedua. Dan kalau kita belajar agama, orang cakap, buat apa kau belajar agama? Belajarlah ilmu kedokteran dan sebagainya. Sedangkan memanglah bolehlah ilmu kedokteran, tapi itu kan fardu kifayah. Tapi ilmu agama fardu ain. Baiklah, guys, begitulah pengkongsian kita berkenaan dengan hari kemerdekaan. Moga-moga kita akan merdeka sebenar-benarnya daripada sistem ini, ya. Tapi satu yang saya mau cakap, guys, sistem ini terjadi melalui peperangan. Sistem yang kita pakai ini asalnya adalah melalui peperangan dunia kedua. Britain, Amerika dan sebagainya menjajah dunia ini. Akhirnya mereka berjaya membina sistem ini, menubuhkan PBB, termasuklah sekarang yang menguasai kita kesehatan, WHO. Mereka berjaya membina itu. Dan saya rasa lah, guys, sistemnya akan berubah lagi apabila berlakunya peperangan terakhir. Dia akan kembali lagi kepada sistem siapa yang menguasai dunia pada hari itu. Jadi wallahu a'lam bishawab, kita akan jumpa lagi, guys, di video akan datang. Semoga ia bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like dan komen, share jika ia bermanfaat. Allahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.